Apay, akas do'y tibiyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidag. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gamapay, amailid-lidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii, adda sumaruno a bannawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked at akyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. To like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita, ket impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Rudy, at taga Cagayan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, manipod na pukaw daytoy a drama iti radyo. Aklunak nga aging gaita ket sa anak pay a naka-move on. Gaputamay sa daytoy kadagiti drama a nagbalinan a paset ti inaldaw a panagbiagmi ditoy Cagayan. Iso a nalaos ti ragsak ko, apaman a nakitak daytoy iti YouTube. Diako nagduado apaman a naalak ti email address a pagpatuludan iti surat. Kat sapay lakuma, tamaidrama met ti padas ko a napasamak, sakbay adimteng ti pandemya. Ilingad naklaangan itinagan a Rudy, kat bigbigak adakkel a pakaidayawan, no maidrama met ti padas ko. Mamang, kidawag ko mati pamindisyon nyo. Anya dayta, anak ko? Natalgadan ti trabaho k mamang. Adamat trabaho ni Nelly anobyak. Iso ano ipalubos yo? Kidawag ko mati bindisyon nyo ta ikalay sa ako ni Nelly. Ay, katuwa na, anak ko. Maragsakan na kiti dayta nga imbagam. Kayat ko Agyaman ako kasta, mamang. Nasaya at mo, tanapanunot yun ti agsimpa, Rudy.
Wen mamang, tagpada mo na 30 ti taon mi ni Nelly. Madanaganak, takas iti ibagbaga ti dadduma. Ado dagiti babaya marigatan ng nga aganak, no lumabas iti 30 ti taon da. Ay, pudno day ta, Rudy. Kat, nakasaritam ka din dagiti dadakkel ti nobyam. Saan pa'y mamang? Nagpakadaak nga imo na kada kayo. Ay, unay kan, Rudy. Ha? Inununam ko mati nagpakada ka dagiti dadakkel ni Nelly, ah. Da kayo ati umuna mamang, takuyugan da ka mapandumanon. Sa bagay, huwag matket diya. Nala, ibagam no kaano adumanon ta, anak ko. Nelly, nakasarita ko ni mamang. Dumanon kami into narabi iti Sabado. Agpaiso, Rudy? Wen, Nelly, talaga kayat kong agsimpatan. Total, agpada tamatan nga daan iti natalgad na trabaho. O sige, taibaga kada tatang kan nanang. Sapay la ko mata umanugot dagiti dadakkel mo nga ikalay sa akin, Nelly. Apay ko mamot asaan da nga umanugot ngay. Sang kadamag nga rod ni tatang, no kaano kayo nga umuli, saan aya? Anya tamok ngay nasubsubukan na klang ni tatang mo, no damdamagan na kanyak tikas jay. Hoy, saan nakas din ni tatang ko, ha? Ha? Kaya't na lang ti makasigurado asaan nakalukwan. Una yan, tauray la imatidog ta subil mo, Nelly. Una yan. Agyaman nak, kasi papalubos kayo gayam nga ikalay sa ti anak ko ti anak yo, kabsat. Ay na, nasingpot ti anak mo, kabsat. Nadayaw kan napanagnikan mga ipatpatag na launay ni Nelly nga anak may. Saan ka di? Bakit? Uwan lakay, awan ti makunak ka ni Rudy. Tamalak si dadadayaw, nadungupay. Iswa si papalubos kami, iti panangikalay sana iti anak may. Agyaman ak unay kada kayo, kakabsat. Oh, Rudy, itata nakapagsarita kamin kadagiti naganak ni Nelly. Anya mo ti makunayo adwa, tada kayo ti masaknan. Mamang, nana, tata, agyaman na klaunay. Tasuportado da kami iti plano mi na panagkalay sa kanineli. Wan nga ron, nanang, tatang, ma'am. Nelly, iha, mamang, kunambatan kanyak. Taanak kan tumatan, apaman na makapagkalay sa kayo ka ni Rudy. Ha? Ay, wanmat nga min, Nelly, anak ko. Iswa si ka, Rudy, Barok. Tatangkan na ng matan at iyawag mo kada kami iti ina ni Nelly. Ngamin, anak da kan tumatan. Naragsak ka kadi, Nelly. Unay-unay, Rudy. Aglaplapusanan ti kinaragsak ko. Diyak inarapaap ti ang grande akalaysa. Ngam, iso ti impay mo kanyak. Kaputa iso ti may parbang parakan ka. Ay ayatan ka amin unay. Kastaak mo, Rudy. Ay ayatan ka unay-unay.
Agal na langit ti kinaragsak mi ka ni Nelly, apaman ang nakapagkalaysa kamin, manang Emmy. Kat nalaos mo ti ragsak dagiti gagayem kan dagiti pamilyami. Panggap mi kumati agnaed iti bukod mi apagtaengan. Ngam gaputawan ti kadwa ni mamang iti balay mi, ijay kami anagnaed. Agingga anaglabas ti sumagmamano atawan. Narigat sa ti trabaho ti asawam, Rudy. Iso kanayon anabannog no sumangpet dito'y balay. Isumot nga rod ti kunak, mamang. Kaya't kung arod akasaritang agsardang langan nagtrabaho. Total, kabailak mo tabiyagan. Kat kasaritam mga numay sapay day tarasun. Iso nga aging gaita kat awan pa'y anakyo. Mamang, Pito na tawan tinapalabas manipod nagkalaysa kayo. Nga maging gaita, awan pa'y apo ko mi kadabalayan. Apay ngagkatawa ka, Rudy. kasano mamang? Naada kami di balay dagiti dadakkel ni Nelly. Kastamot lang ti sauda. Nagtutulag kayon samot asidirenda kami, tawan pa'y anak mi. Ay, saan Rudy? Talaga la kailiw mi mutan ti madani ti apo ko. Iso nga agawaan niyo anak ko. Dumteng tulat taday ta, mamang. Saan kayo ngagdanag? Rudy, masikuranak lakit din o ko nagtrabaho. Iso pa nga asim. Dinak ko mapilitan nga agikat iti trabaho. Saan lang amin nasyak ti makadkadlaw ang mapambannog kay ti trabaho? Ang mga numay sapay day ta arason, no ape asaan tapay lamad daan iti anak. Rudy, Saan lang ang adag iti dadakkel mo ti mang dagdagdag kadata, Nelly? Uray ni mamang, kaya't namutan ti maadaan iti apo. oray siyak matkat. Kaya't kung timadan iti anak. Iso nga rod nga indagdag ko pa'y kan ka nga agpakita taado iti doktor. Saan ka di? Agpada tamat ana sa lunat. Nelly, Pangaasim ko mga Rudy. Dinakpilitan nga agikat iti trabaho. Ikarik, no adanton anak ta, agsardengak ton nga agtrabaho. Tapno maasikaso kayo nga agama. Rudy Barok, saan kayo mapukawan iti namnamang agasawa? Mamati kami kadana ng yaw. Hamadanon tumot lang ti kanito amadaan kayo iti anak. tatang, At dadado mga agasawa nga amok. Nasurukan na sa nga pulo atawan sakbayan na daan da iti anak. sa bagay. Husto day tangayong bagayo, tatang. Rudy Barok, umanamo nga iti singasing ni mamang mo. Nga lukuyang magikatlangan iti trabaho ni Nelly. Ang mga numay sa ngagpay so arason ti stress na iti trabaho. Iswasaan pa'y ngagsikaw. Namin ano na nagsaritaan mi day tatang. Ngam nagpaka si ajak pilitan nga agikat iti trabaho na. Masikuran ka nun awan araramidan na. Ngam kit di, inkari nang agikatan iti trabaho na, apaman nga addanton anak mi. Si kalatan ti agar mo sa Rudy. Kasla, makabakbakwarak iti angot na ita si daon. Ha? Ni, kat no si kama tinagluto, Nelly. Apay ako na makabakbakwar kay ti angot na. Jakman amo. Basta jak kaya ti ang... Apay yun, Nelly. Anyat mapaspasamak ka. Apay ngagduldulok kamatan. Talaga jak kaya ti angot na ita indasar ko. Ni, papanamon nga eh. Anyat ti mapaspasamak ka. Ni, apay nga tan. Anya nga ti mapaspasamak kita asawak. Apay akas jay ti jar na.
Nagdanagak itikas day adyar ti asawak manang Emmy. Iso a kinuyog ko ang nagpakita iti doktor. Anyan aragsak mi nga agasawa, gaputa agdadagsan gaya mon ti asawa. Kat sintomas ti kaaddan biyag iti saklot na, ti kasjay adyar na. Ad-ada nga ruden a binilin ko ti asawak nga annadan na ti bagina, taimot nan iti saklot na, ti umuna nga anak mi. Isu na laeng, tasaan kulat ta amaalukoy ti asawak nga agtali na idlakuman, ijay balay. Nelly, 7 abulan ti tiyan mo. Agsardan ka kuman nagtrabaho. Rudy, anya ka kadi. Saan mat anadagsan ti trabaho kat? Isu nga rod nga daaklangan iji office. Saan ako nga agfield? Ngam Nelly, kasaya Inkarik matan kan ka saan aya. Apaman nga dan anak ta, agsardan ako nagtrabaho. Agresign ako, hindi kaya't ko asawan. Duwala abulanan, aga nakakton. Sa anak tumatan nga agtrabaho. Iso abaybay anak lakuman. Nelly, Nakapagsarita tansan aya. Iso adi ka agtanag. Tungpalag ting karikan ka. Agikatakton iti trabaho kapaman nga agpas ngayak. Da kayon tulaangan nga agamati asikaswag. imbagam day ta ah. Wen, Rudy. Apay akalata na paulimag ka. Mas daawak lang amin, Rudy. Itaman pa'y asaan analikutod ni baby iti unag ti tiyan ko. Ha? Nan, danggak man. Naulimag nga agpaiso. Sigod mo't ano kastoy nga oras kat ko ti ako ti di tao nagtityan mo. Amang ano nakaturog tarabiin. Sa bagay. Ala, maturog tamatan. Tamasapa ka sumrek iti trabaho inton bigat. Apay nga taaya kastoy diriknak. Agdibdib bayo hak. Ngamdyak ka muna niya ti makagapo. Ay, ikaguma ka pagkalmaan ti bagig. Tapno may pamaysak tag trabaho. Tinasayat. Agtimplakit di ti... Anyan. Nabuong ti basok natinlag. O na yun ti kastoy. Apay nga tanga minaya kastoy ti marikrik na. Anya nga tayo ti map... Ada umawawag. Ni Mamang. Hello, Mamang. Rudy, anak ko. Kinuyog ko iti ospital ni Nelly nga asawa. Apay, Mamang. Anya tinapasamak ka ni Nelly. Katnoy di rabi ipay lagaya manadlaw na saan nga agkutkut iti anak yo iti saklot na. Uwan, Mamang. Nadlaw mi daytay darabi. Ay na Rudy, adada ka sa napasama. Iso ka sayaatan no maikan di ospital. Darasam. Anya? Uwan. O sige, Mamang. Umayak dito ospital, itamat lang. Nadlaw yung ayam man asaan nga agkut-kuti. Di yuman laing magakanyak. Mamang, saan mi mat ngamin nga mo? Ti amo mi, nakaturog lang ti anak mi nga dahiti saklot ni Nelly. Rudy, anak ko. Awanan ti apo ko. Awanan ti anak yo. Mamang, Awanan ti pitik ti puso ti maladagay ti unag ti saklot ni Nelly. Idi inyo ultrasound na. Iso na ijay. Kapilitan nga inindyos ti doktor na. Tapno mairuwanan ti anak yo. kaya't asawan na ita. Awanan ti anak mi, Mamang. Awanan anak ko.
Awanan ti apo ko. Saan? Saan? Una yun dahito ang napasamak na ili. Una yan. Rudy, Mano atawan ang naguray ta. Ngam di mo pa ilan na ipas ngay ta anak ta. Napukawan ka na ta. Una yan. pagkawanan na, Rudy. Pagkawanan na ko, ma. Oh. Nelly. Nubok na akas dyan. Nagpa-ospital ako manadagos. Idinarik na kasan nga kutkut iti anak tayo ti saklop ko. Nagpa-ospital lang ko, ma. Nelly. Pagkawanan na. Tadyak mo't nga minamuakas dyan. Pagkawanan na, Rudy. Pagkawanan na. Cordloop ti makagapo, no apay anapukaw ti anak mi, manang Emmy. Nalaos ti panagkidaw ni Nelly iti pamakawan. Tapanagrik kat basol na tinapasamak iti anak mi. Naimatangak tinakaro a panagliday ken depression ti asawak. Gapo iti kasjay a napasamak. Iso akas asawa na, inandingay ko ni Nelly. Apag isumatan idi ti panagwaras ti COVID-19, kat naipamaysak ti nangandingay iti asawak, tanagsardeng idi ti operasyon ti trabaho. Babaan iti suporta dagiti naganak mi, kang runaan ti panagkidaw ko iti kired iti namarswa. Sa anak anapaay anangandingay iti asawak, kat ita, iti baet ti mapaspasaran a krisis, makitak nga ininutan ang makarek-recover ti asawak. Banag a pakaragsakak met. Daytoy ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Rudy. Pagayam a Rudy, nakasang tinapasamak kada kayo nga agasawa. Nang runa kat damo nga anak yu dayjay. Ngam panunutin nyo laangan pagayam ko, nga ita, addan anghel amang banbantay kada kayo. Kat sigurado nga addaitan iti sidong tinamarswa ti anak yo. Saan kayo ang mapukawan iti namnama? Kang runaan iti amin, saan kayo nga umibot iti Diyos? Takadagiti gundaway a panagrik na tayo, kat tinalikodan na tayon ti lubong. Agtali na idlat ta, asi aarakop kada tayo, ti Diyos Apo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti ingka panangibinglay, iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Dintun, mapuna